Helo, fi nôl to am y pedwerydd fideo gyda fi Sian Spencer a Menter yn trafod bita yn iachus yn syml. Heddi, ni ddim cweith ni siarad am bwyd. Ni wedi trafod hwnna son y fideo cyntaf trafodon ni y mathau fwydydd. Yr ail fideo trafodon ni sut mae'n rhoi pryd o weith i gilydd. Trydydd fideo, wnaethon ni drafod mwy am edrych ar calorïau. Heddi, ni wedi trafod mwy am bywyd iachus, a beth ydych chi'n gwneud bob dydd i helpu cael bywyd iachus. Yn un cyntaf, ni'n trafod yw dŵr. Iawn? So, cwestiwn cyntaf, fi'n gofyn, bob client da fi, un o'r cwestiwn y gyntaf, ti'n gweud, yr ail cwestiwn yn dod lan mewn bach fyd. Faint o dŵr chi'n yfed bob dydd? A yn aml iawn, fi'n cael, ddim lot, 10 litr, shwt, peint, rhywbeth bach yna. Yn realistig, bydde fe yn ffantastig os bydde pawb yn yfed tua litr a hanner i 2 litr o ddŵr y dydd. Mae fe'n swnio'n lot. Fi'n gwybod, mae'n swnio'n lot. Ond mae te a coffi yn cwmto, squash yn cwmto, ond ddechrau ni'n cael fwy o ddŵr na te a coffi mewn, os yn bosib. Alright? So, y dŵr yn hanfodol i'r corff, mae'n helpu cadw ni dim egni yn y corff, mae'n helpu cadw'r crwn yn edrych yn neis, mae'n helpu cadw popeth edrych yn neis yn y corff, really. Mae'n cadw'r corff yn hydrated. Digon o egni, so os chi'n teimlo bod chi'n blino lot, a bod chi yn cael cwsg, mae ddim faint o ddŵr chi wedi cael heddi. Just rhywbeth bach i chi feddwl amdano. Fel i fi'n lico dechrau dy creu sydd ddim yn yfed lot o ddŵr, i fi'n lico rhoi tasg fach iddyn nhw, yfed 4 glased o ddŵr y dydd. So, ni'n meddwl am 1 gyda pob pryd, so 1 brecwast, 1 cino a 1 swper, a wedyn 1 wrth codi yn bore. So, cyn bod chi'n cael y coffi, neu cyn bod chi'n cael y te, bod chi'n cael dŵr gyda fe. Dywediad bach fi yw hydrate before you caffeinate. So, jyst meddwl am hynna i ddechrau off gyda. Os ni'n cael 4 glased o ddŵr mewn, mae'n bosib bod yn ystod chi 5 mewn. Rhai o beth i feddwl amdano fyd yw cadw botel o ddŵr. So, os chi'n car bob dydd neu os chi'n wrth desg bob dydd, cadw botel o ddŵr yn agos i chi, i just cael sips bydd yna eisiau fe chi wedyn. A wrth bod chi'n gwneud hynna, fe sylweddolwch chi bod chi'n yfed tipyn fwy o ddŵr a beth o'ch chi o fran. Byddwch chi'n mynd ti bach yn aml fyd, byddwch cael fi'n wrong. Ond bydd yn beth da hefyd. So, na'r un tip cyntaf fi, dŵr. A'r ail tip, vitaminau a mineralau. Alright, so vitamins and minerals. Yn dibynnu lot o weithiau ar beth yw'r bwydydd ni'n bita a ydyn ni'n cael digon o'r rhain. So, dim rheiol y such i gael, mae'n rhaid i chi meddwl yn fwy yn unigol o beth i fi'n bita a dwi'n cael digon. Ond y rhai i fi licio meddwl amdano mwy o pwysig, fel multivitamin sydd yn cyfro basis i gyd. Chi'n cael bach o bopeth yn hynna wedyn. So, sy'n byd, chi byth yn wrong os jyst cael 1 multivitamin y dydd. Yn wedi, cos na chi'n bita lot o'r amrywiaeth y bwydydd. Alright, so multivitamin bach i ddechrau. Yr ail un da fi ar y list, fi'n angofio nawr, vitamin B12. So mae hwn yn fwy bwysig i pobl sydd ddim yn bita cynnyrch anifeiliaid. Chi'n cael vitamin B12 o ddechrau cig a cynnyrch anifeiliaid, ond os chi'n dilyn diet sydd ddim yn cynnwys rheina, bydden ni yn awgrymu vitamin B12. Os chi yn, sy'n eisiau chi fecso gymaint, chi'n siŵr chi'n cael et y beth. Y trydydd un, calsium. Os na chi'n bita cynnyrch anifeiliaid, really, unrhyw fath o fel dairy products, o caws, iogwrt. Os na chi'n bita digon o rheina, byddwch chi ddim yn cael digon o calsium yn y diet. Mae'n wastad yn meddyliwch am cael calsium supplement hefyd, helpu cael esgyrn cryf. Yn wedi pan ni'n mynd yn henach, mae esgyrn ni'n mynd bach yn wannach, so os ydych chi'n helpu rhoi rhywbeth bach iddyn nhw to, os da ni fod yn peth da. Rhif 3, pedwerydd un, omega-3s. So, mae rhain, os na chi'n bita, digon o bysgod. So, os ydych chi'n bita biti 2 porsiwn o bysgod yr wythnos, a ta'n meddwl codyn chips o'r chippy, fi'n meddwl yn oily fish fel salmon a tuna. Os na chi'n bita 2 porsiwn o'r un o'r wythnos, a'n wedi cos na chi'n bita dim cynnyrch anifeiliaid o gwbl, mae'n wastad yn syniad da
cael omega-3 supplements. Mae'n rhaid cael ei bob dydd, ond bod chi'n cael tair gwaith wythnos supplement mewn fyna hefyd i cadw'r corff yn dda. Mae'n mynd dda i'r ymenydd fyd. Alright. A'r un diwetha sa fi wedi gwneud pedwar. Vitamin D. Chi wedi clywed digon o vitamin D yn ystod y misoedd diwetha yma. Mae'n galed i cael so'r corff yn neud vitamin D, so mae rhaid ni cael e. A mae'n galed i gael lot o gyd trwy diet, achos mae rai bwydydd yn cynnwys e, ond dim yn fawr iawn, wyau ni'n. Ond sy'n nhw'n cynnwys fawr iawn fe, chi'n cael y rhan fwyaf vitamin D o'r hael. Ond sy'n ni'n gweld lot o hael yng Nghymru, sy'n gweld lot o hael o gwbl, ni'n wedyn sy'n hyn o'r flwyddyn yn y geia. Mae wastad yn handi cael supplement vitamin D bob dydd hefyd, i bawb, plant, oedolion, pobl hynna. Ond os chi moyn fod yn real sicr am beth i cael, dyn ni wastad yn gweithio chi'n mynd at y doctor, jyst i double-checko, ydych chi'n deficient os ydych eisiau rhain arno chi. Alright, gydwch jyst cymeryd unrhyw beth heb checo gynta. Ond rhaina yw'r rhai basics byddwn ni'n meddwl amdano wrth mynd mlaen. Yna hynna. Rhif 3, trydydd peth i chi fel amdano, cwsg. O'ch chi eisiau meddwl bod ni'n siarad am cwsg fan hyn, tryd? Mae fe'n surprising faint o bobl i fi'n gofyn, o'n twyn o'r cwestiwn mwy pwysig, faint o cwsg chi'n cael bob nos? O, 5 awr? 6 awr os fi lwcus? Mae'r cwsg yw'r peth mwyaf hanfodol i'n iechyd ni. Cyn bwyd, os chi'n gofyn i ni, os na gen i'n cysgu'n dda, mae'r iechyd ni yn mynd i dioddef yn y pen draw. Mae'n rhaid cael digon o gwsg mwyn cadw'r ymenydd i weithio'n dda. Cadw'r corff i'w dda, rhoi egni i ni. Dim pwynt i ni popan pro pluses a yfed 6 coffi y dydd, mae fe'n ffein. Os na gen i cael digon o gwsg, chi mond yn mynd i masgo'r effects o peidio cael cwsg. Mae pobl wedi darganfod, wrth peidio cael digon o gwsg, mae fe yn bosib i ni rhoi pwysau arno. Dim achos y cwsg, dim achos, sa'i wedi cysgu, so fi'n mynd i cael fwy o fat ar yng ngorff i. Mwy achos mae'n mynd i effeithio sut ych chi'n feddwl yn ystod y dydd. So, mae hormones yn y corff, os nag ni'n cael digon o cwsg, mae'r hormones hyn yn dod lan. So, mae rhain wedyn ni'n mynd i hala chi moyn fwy o fwyd. Mae'n hala chi moyn craving, so chi'n mynd i crefo siwgr, sweets, chocolate, cacs, biscuits. Chi'n mynd i crefo hynna fwy heb digon o gwsg. So, fi'n licio meddwl am trial cael gymaint o gwsg a bosib. To, mae fe'n wahanol i bawb. Os ys plant ych chi'n ifanc y trefn yn codi yn y nos, fi'n deall mae fe yn gwaith caled. Chi ffili stopo nhw codi. Alright, fi'n deall ni. Ond os chi'n trial mynd i gwely bach yn arach, so try Netflix off, bydd yna fori. Alright, fi'n gwybod, mae Netflix yn wael fi'n gwybod, achos gwsgu play, mae fe'n stopo, mae'r un nesa'n dod mlaen, cyn bod chi wedi cael chance i try off, a mynd nesaf chi'n stuck na mawr to, achos chi mo'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf. Alright, ond trwy'ch meddwl, gyda aros ta fori, fi'n siŵr byddai wake off yn cael awr extra o cwsg cyn o awr fe fori. Sy'n byd ni ddigwydd os na awr fe, se. So, ffôn lawr, fi'n gwybod, fi'n guilty ni'n an, fi fyna nos na bod ffôn mi, ond to, sy'n ni'n ystod y byd, ydw fi. So, ffôn lawr, di hanner awr cyn gwely, trial switcho'r pen off cyn gwely, coffi, os eisiau coffi y nos, os chi yn meddwl chi cael decaf, mae hwnna'n helpu, so pan mae caffeine yn y system, mae fe'n cadw ni bach yn fwy alert, bydd yr energy levels yn dod lan to, so mi eisiau ni, sy'n ni moyn alertness yn 8 o gloch o nos, ni moyn bod yn blino, ni moyn bod ni'n mynd i gwely a cysgu'n drwm. So, ni trial cael rwle rhwng 7 i 8 awr, os nag yn fwy yn noson. Unrhyw sy'n cael fwy, dwle ni. Ond 7 i 8 awr yn noson sydd yn ideal. To, fi'n gwybod mae fe'n alws o babis yn dyn o'n nos, y plant dyn o'n nos yn anodd. Ond sy'n byd yn bod yn cael napyn bach yn anodd dydd, chwaith. Power naps, mae'n gweud, ti 10 munud, quarter awr, 20 munud. Mae reina yn lle fod yn game changer. So, mae stydiaethau wedi cael ei wneud beth i napo, a os na ych chi'n siŵr, triwch yna sgwp o'r weithiau, a fydd ddynwch chi bach yn fwy ffres na beth o'ch chi pan o'ch chi wrth i cynnig. A dyna ni. So, mi'n gwneud trafod bwyd heddi, ond mae rhain hefyd yn helpu ar gyfer bywyd iachus, a na be ni mae i drafod.
Os byddwch chi moyn gwybod mwy manylion, neu chi moyn bach o gyngor, neu chi moyn bach o help i rhoi gwbl o habits yn ei le, neu gweithio at rhyw nod yn arbennig, chi'n gwybod ble i fi, dewch chi wylo fi either ar Facebook, neu chi'n rhoi e-bost i fi. Watchwch diwedd y fideo. Mae da fi ryset pwdin ffein i chi, eaten mess, sydd roundabout 200 o calorïau, fi'n credu, os gofiau yn iawn. Mae fe'n ffein byd yn defnyddio actual meringues, dim dim byd fake. Diolch yn fawr iawn i chi. Gweithio bod chi wedi mwynhau'r fideos a bod chi wedi dysgu rhywbeth newydd mis 'ma. Gweithio gweld chi cyn hyd to. Hwyl!